полк улы сифатында Бөек Ватан һугышы елдарында Австрияга тиклем барып еткән яугир һәм илдең иң югары әдәби даирәләрендә аралашкан язучы. Башкортстанның халык язучысы Әхир Хәкимовның тууына быел 95 ел. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Әхир Хәкимов оештырган Дим язучылар берекмәһе әгъзаһы Фәрбидә Муллабаева. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Хәерле. Фәрбидә Булатовна, һеҙҙең Дим язучылар оешмаһын заманында Әхир Хәкимов оештырган. Бына ошо ижади берекмә тураһында һөйләһәгеҙ ине. Нисәнсе йылдарда оештырылган һәм үҙегеҙ нисәнсе йылда килдегеҙ был оешмаға? Беҙҙең бөйөк талантлы яҙыусыбыҙ, яҡташыбыҙ Әхир ағай Хәкимовтың йорт музейы 1996 йылда асыла. Ошо йылда уҡ Әхир ағай үҙенең теләге менән ошо үҙебеҙҙең яҡташтар араһында шиғыр һөйләүселәр, яҙыусылар шуларҙы ойоштороп берекмә ойоштораһы килгән. Һәм ошо уҡ йылда Әхир ағай беҙҙең Дим әҙәби берекмәһен ойоштора. Һәм был күпме ағза бар әлеге ваҡытта һеҙҙең ойошмаға? Әлеге ваҡытта бик әүҙем эшләй беҙҙең ойошмабыҙ. Ойошмабыҙҙа 20-нән артыҡ кеше бар. Былар әҙәбиәт һөйгән, шиғыр һөйгән беҙҙең яҡташтарыбыҙ, оло йәштәге пенсионерҙар, йәштәр, уҡыусылар бар. Һәм ошо ойошма эсендә йөҙөп эшләгән беҙҙең әүҙем ҡатнашҡан яҙыусыларыбыҙ бер нисә китап сығарған. Беҙҙең ойошманың 5 китабы сыҡҡан. Һәм бына һуңғы әле сыҡҡан китабыбыҙ «Күңел моңдары» тип атала. Китаптарыбыҙ беҙҙең өстөлдә сыға. Бына күрәбеҙ, атамаһы өстөлдә яҙылған. Әйе, «Күңел моңдары», «Күңел моңнары» татарса һәм «Песня души» өстөлдә яҙабыҙ. Беҙҙең шиғыр яҙыусыларыбыҙ, Дим әҙәби берекмәһе ағзалары өстөлдә яҙа. Бында күпме авторҙың ижад емеше теркәлгән? Бында 15 авторҙың китап, яҙыусыларҙың әҫәрҙәре. Шулай уҡ бына беҙҙең ошо оло йәштәге Дим берекмәһе үҙенә алмашҡа йәштәрҙе лә ойошторорға теләйбеҙ, йәштәрҙе, беҙҙе алмаштырырлыҡ йәштәр килһен тиеп, беҙҙең Рәсимә апай данлыҡлы, беҙҙең яҡташыбыҙ Рәсимә апай Ураҡсина ойошторған Шишмәкәй балалар ойошмаһы йәшәп килә. Унда күпме ағзалар бармы? Унда уҡыусылар, әйе, балалар килеп тора, китеп тора, уҡыусылар күп кенә. Уларға йыл һайын беҙ конкурстар ойошторабыҙ. Һәм бәләкәй генә премиялар үҙебеҙсә, бүләкләнеү, почет грамоталары. Балалар шул тиклем яратып, матур-матур шиғырҙар яҙалар. Беҙҙең иҫтәребеҙ китеп тыңлайбыҙ инде уларҙың шиғырҙарын. Балаларға сыныпта ижади уңыштар теләйбеҙ, улар ҡанатланһын, шулай бит. Инде һеҙҙең данлыҡлы яҡташығыҙ Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты, Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы Әхир Хәкимов, ул Дим буйынан үҫеп сыҡҡан ынйы тип әйтәйек, әҙәби ынйы. Һәм бына уның тураһында һеҙҙең яҡташтарығыҙ, ижадсылар үҙҙәре ниндәй хәтирәләр һаҡлай? Ниндәйерәк кеше ине ул? Әхир ағай ошо йорт музейҙы төҙөлгәс Дәүләкән ҡалаһына йәй һайын үҙенең ғаиләһе менән ҡайтып, һәр йыл һайын ҡайтып, ял итеп, ошо ойошманың шағирҙәре, яҙыусылар менән ойоштороп, осрашып, бик ҙур, бик матур саралар үткәрә торған. Әҙәби бер йорт булғандыр инде уның. Был әҙәби йорт булып аталып ҡалды инде. Һуңынан был тулыһынса музейға бирелде. Әхир ағай Хәкимов мәрхүм булғандан һуң уның ғаиләһе ҡайтып йөрөнө. Һәм Әхир ағайҙың бөтә булған уның хаҡындағы китаптары, үҙенең шәхси әйберҙәрен беҙгә тапшырып киттеләр. Бик ҡыҙыҡлы музей, шулай бит. Бында ҡабул итәһегеҙме кешеләрҙе? Экскурсиялар аҙна һайын, уҡыусылар йүгереп киләләр инде, уҡыусылар атлығып торалар унда. Уның музейыбыҙҙың директоры Галимов Марсель Айрат улы шул тиклем балаларҙы ныҡлап ойоштороу, ылыҡтырыу өсөн ошо музейға
Унда ук атудан мастер-класстар үткәрә. Балаларга бик оҡшай ошо ук атыу. Һәм беҙ музей эсендә генә экскурсиялар ойоштормайбыҙ. Музейҙан тышта осрашыуҙар ойоштороп торабыҙ. Бына быйыл Туймазы ҡалаһындағы, Шишмә ҡасабаһындағы балалар йортона ла барҙык. Унда ла бына шиғыр яҙырға яратҡан балаларҙы таптык. Шул тиклем һуңынан улар беҙҙең WhatsApp-ка үҙҙәренең шиғырҙарын һала башланылар. Фәрбиҙә Булатовна, бына һеҙ уҡытыусы, шулай бит, оҙаҡ йылдар, мәғариф ветераны, оҙаҡ йылдар педагогик стажығыҙ бар. Һәм әйтегеҙ әле, бөгөн бына әлеге ваҡытта мәктәп уҡыусылары араһында IT йүнәлеше бик популяр. Һәм һеҙ әйтеүегеҙсә, улар шиғриәткә лә битараф түгел. Ни өсөн балаларҙы әҙәбиәткә һөйөү тәрбиәләү мөһим? Һәм ни өсөн бына Әхьяр Хәкимов үҙенең ижадында һәм яҙыусыларҙы берләштереүҙә ошоға иғтибарҙы ныҡ йүнәлткән икән? Минең уйымса, бына мин мәктәп уҡытыусыһы булараҡ, балаларҙа иң тормошҡа, донъяға ҡарашын, уларҙың күҙҙәрен ныҡ итеп асыу өсөн тәбиғәтте генә түгел, әҙәбиәтте лә һөйөргә кәрәктер тием. Сөнки мәктәптәрҙә бына ошо төрлө шиғри конкурстар үткәргәндә, уларҙың ошо шиғырға булған һөйөүе, уларҙың китаптарға ынтылышы күренә башлай. Әҙәбиәткә һөйөү ул илһөйәрлекме? Әйе, әҙәбиәт менән илде һөйөү ул бер бөтөндөр тием мин. Ни өсөн шулай тип һорайым, сөнки бына әлеге ваҡытта шундай фекерҙәрҙә тыуып ҡуя, илһөйәрлек тәрбиәләү өсөн тарихты нығыраҡ өйрәнеү дигән ҡараш бар. Ә һеҙ әҙәбиәт уҡытыусыһы булараҡ, әҙәбиәтте өйрәтеү балаларға ул илһөйәрлек тәрбиәләү дигән фекергә нисек ҡарайһығыҙ? Быға әлбиттә мин ыңғай ҡарайым, сөнки бына 90-нсы йылдарҙа мәктәптәрҙә башҡорт теле дәресе индерелгәнсе, телде әҙәбиәт, мәҙәниәт һәм культура тигән, оросса әйткәндә, история, литература, культура тип аталды ул дәрес. Шул дәрес бар ине. Миңә ошо дәресте башларға туры килде. Һәм Өфө ҡалаһында беҙ курстар үттек. Беҙ беренсе ҡарлуғастар булдык. Беҙгә шулай тиеп, беҙгә документ бирҙеләр. Һәм ошо дәресте алып бара башлағас, мин балаларҙа шул тиклем Башҡортостандың тарихы, мәҙәниәте, әҙәбиәте бөтәһе лә бер бөтөн икәнгә төшөндөм. Уларҙа шундай ҡыҙыҡһыныу булыр дип, ынтылыш булыр дип уйламаған инем. Ҡурҡа ғына тотонған инем был дәрескә. Ошо дәрестә шул тиклем балаларҙың ҡыҙыҡһыныуы арҡаһында мин ошо дәресте балаларға һөйҙөрттөм тип уйлайым. Аңлашыла. Ә бына Әхьяр Хәкимов һымаҡ шәхестәр тураһында уҡыусыларға һөйләү, уның өлгөһөндә тәрбиәләү, ул шул уҡ илһөйәрлекте тәрбиәләйме балаларҙа? Әйе. Бына Әхьяр Хәкимов, Рәми Ғарипов, Мостай Кәрим, ошо башҡорт яҙыусыларын мин үҙем дә ныҡлап, мәктәп курсынан һуң ныҡлап онотолған ине. Уларҙы ныҡлап өйрәнә башлағас, балаларҙа ошо шәхестәргә ныҡлы ҡыҙыҡһыныу уяна башланы. Ул ваҡытта әле Әхьяр Хәкимдең музейы юҡ ине. Шуның өсөн Әхьяр Хәкимов тураһында күберәк белер өсөн бына уның туған мәктәбе Яңы-Йәнбәк мәктәбендә осрашыуҙар үтә торған ине. Әлеге көндә лә беҙ ошо осрашыуҙарҙы ташламайбыҙ, уларға йөрөйбөҙ. Балаларҙа уларҙың шиғырҙарын мин үҙем ятлап, шундай тасуири итеп үҙем уҡып күрһәтә торған инем. Унан һуң Әхьяр Хәкимовтың биографияһын өйрәнгәндә бер ҡыҙыҡ момент булды шундай. Уның ҡайҙандыр мин «Уйыл» тигән йырҙы яратҡан йыры икәнен уҡыным. Был йыр минең әсәйемдең дә яратҡан йыры ине. Шунан һуң ошо дәрестә мин уларға ошо оҙон көйҙө «Уйыл»ды үҙем йырлап күрһәттем. Балалар шул тиклем, бына әйтәләр бит, себен осҡан тауышта ишетелмәй тип, шул тиклем яратып тыңланылар. Шунан һуңынан үҙҙәре минән, һеҙ артист, йырсы булаһығыҙ килмәнеме тигән һорау бирҙеләр. Бына шулай итеп, Әхьяр Хәкимдең ошо «Уйыл» тигән йыры беҙҙең
балаларга нисектер башкорт халык йырына мөхәббәт уятты. Әхәр Хәкимов беләүбезсә, уның биографияһы бик кызыклы, үзе бер романга тырышлы, шулай бит. 14 яшеннән үзенә документ яһап, 16 яшь тулу утырагында бик ватан һугышына китә. Бына был факт ул бик аз яңгыраган фактларның бере белән әдәбиятта. Ошоны укучыларга һөйләгәндә уларның ниндәй карашы? Өлкән класстарда дәрес алып барганда улар арасында 14 яшьлек балалар да ултыра. Шул вакытта әгәр дә уларга ошо Әхияр Хәкимнең 14 яшьтә үзенең яшен олы итеп күрһәтеп, шулай итеп һугышка киткәнен, уның теге сын полка дип атанак битендә шу тарихта һөйләгәндә уларга һез ни эшләр инегез, һез ошол Әхияр Хәкимов һәмәк булдыра алыр инегезме дигән һорау бирһәм, улар шымып кала ине. Һуңынан үзебезнең ошо олы шәхесте тагыла уның тарихын, уның әдәбиятка карашын тагыла ныграк үстерү өчен ошо безнең музей булгас, музейга экскурсияларга йөртә торган балаларда. Әхияр Хәкимов ул полк улы гына түгел, ул югары әдәби даирәләрдә аралашкан, бөек язучылар белән типә-тиң аралашкан безнең Башкортостандың халык язучысы ла, бына ошо яһәттән ошондай югары биеклектәргә өлгәшкән язучы үзе ул тормышта нинди ине? Ул тормышта бик ябай кеше булды. Уның менән әлеге вакытта ла осрашканда, һәрберсе искә алганда, уның кызык-кызык кына эпизодтарын, уның менән һөйләшкәндәге эпизодтарын искә алалар. Уның шундый ябайлыгы, халыксанлыгы, бына уның шундай дәрәҗәле кешенең Мәскәү калаһында яшәп, шундай зур урындарда эшләп, безнең ябай халык менән аралашуы бөтәбезне лә һакландыра торган. Ул үзенең дин буйдарын, иршәк буйдарын бик яратты. Шуңалыр инде безнең районыбыз администрацияһы ошо музейда матур дин буена һалгандыр дип уйлыйм. Һәм романдарында ла дин буе, иршәк буйдары күп сагылыш тапкан. Уның шигырьләрендә, уның романдарында, китапларында ошо үзенең туган якка булган мөхәббәте, туган яктары сагылдырыла. Бына һез әйттегез, Дәүләкән районының уның истәлеген күп кенә саралар менән үткәреп торабыз, мәңгеләштереп торабыз дип. Шулай ук Әхияр Хәкимов исемендәге район премияһы бар. Ул кемдәргә тапшырыла? Безнең районда Әхияр Хәкимов исемендәге премия булдырылды. Әлеге вакытта был премия лауреаттары 6 кеше. Бына быелгы юбилей елында тагыла 2 кешегә бирелә. Шуның өчен бына ошо премия безне канатландырып, дәртләндереп ебәрде. Күбеһе ошо премияга лаеклы булаһылары килеп, тагыла күбрәк үзләренең ижаттарын тагыла дәртләнеп ижат итә башладылар. Зур рәхмәт, сезгә иҗади уңышлар теләйбез эшегездә артабан. Хөрмәтле тамашачылар, Дим язучылар берекмәһе агзаһы Фәрбидә Муллабаева менән Башкортостандың халык язучысы Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Әхияр Хәкимовты искә алдык. Игътибарыгызга зур рәхмәт.